Einar, þetta er óska staða sem við erum komnir í eftir þennan leik. Já, við hérna, getum ekki beðið meira, við erum 2-0 eftir 2 leiki, en við gerum okkur grein fyrir því að hérna, það er mikið eftir þessu og við þurfum að vera virkilega einbeittir núna á næstu dögum og vera klárir á sunnudaginn. Hvernig horfðu þessi leikur við? Hvað höfðu FH unga fram yfir Hauka? Ég veit ekki hvað við mögum fram yfir Haukana, við spilum frábæra vörn og Ágúst var hérna, var magnaður í markinu og ég myndi segja að það hafi verið svona uppskriftin að sigrinum hjá okkur. Halda Haukum í 90 mörgum, það er uppskrift að sigri? Það er klálega, ef við farum bara í 90 mörg þá þarf ekki að skora með 20 og hérna við setjum 22, þannig að það var mjög gott. Hvernig leggst leikurinn á sundaginni? Bara mjög vel, ég bara spenntur að fara þangað og Haukarnir töpuðu fyrsta leiknum, heimaleiknum í vetur á móti okkur síðast og ætlum ekki að gera það aftur en við ætlum að mæta kolvitlausu líka. Og þið takkir þetta 3-0 eða? Við ætlum bara einbýtt okkur núna á næstum dögum og vera eins klárir og getum á sundaginn. Glæslegt.